Horas samanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhiti akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota di jamita na yang si patol hasota di partangyangan songoni nang di parmingguon di ganup ari minggu jala marhiteon di videoon patol hason nami matuhita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita imataringot tu jamita di partangyangan na gabe epistel di hari minggu tanggal 27 Juni 2024 ima turpukta sian Evangelium Markus di bindu 4 di ayat 35 sahat ro di ayat 40 sada songono madidok disi di pademak Tuhan Yesus do tao ge Nazaret. Jadi laos di nasadari dungbot ari di dogma tu nasida beta marparau mahita tu baribaan. Jadi di palau nasida mana toropi di jakon mai bana songoni tu bagasan parawi jala adong dope akka parau na asing udur dohot nasida. Dungi masa mahaba-haba na gugus itu tu jadi disapak koma akka galubangi tu bagasan parawi maradu digohi parawi. Namodom do anggo ibana di atas halangulu sada tartukan pudi-pudi ni parawi gabi disungguli nasida nama ibana di dogma tu ibana ale guru dang disarihon roham hitamago. Jadi hehe mai bana hona hata ma alugui dibahen di dogma tu tawi sip ma so jadi soma alugui jala menak situ tuma las di dogma tu nasida bahasa songoni biar rohamuna dia do umbahen so ada haporsiaon dihamu jadi hata huton situ tuma nasida jala marsipad doham ma halak dia doon bududok na do hape alugu na ditawi olat ni ima sahatna. Amang inang dutakas hujaha hami jala hupa husor hami turpuhon om mana percolo di pikiran nami. Yesus manogihon sisiani tu sada inganan. Topet ditiki di dok las dinasadari dungbot ari. Di perdalanan mana sida tu sada inganan na ditogihon ni Yesus nasida. Alai di perdalanan hobar tu nama sa diturpuhot taidama dang ngapala di patorang buasa gabe modom tu hatta Yesus alana molo hobar tu patikian dungbot ari berarti belum waktunya sebenarnya untuk tidur dang dope partikian na laho modom alana tadok majonwaing sore hari mai menjelang malam bot ari artina somalna dang dipaki dope laho tu partikian modum manang beristirahat. Alai di parawi di pardalanan modum do tu hatta Yesus dapok rohatta mai sian natajaha akka pakobasion ni Tuhan Yesus andorak sotur puhon di naung loja ibana mangajari akka natoropi patol hasson taringot tu harajaon ni debata gabe modum mai bana mangalap gogo di parawi. Dan apala di patorang muse nasodong longan nama katayu benda gabi modum ibana alai na dapat tapi kiri nungaluja tu hatta Yesus mangalap gogo mamarhita na modum di parawi. Napa duahon dang terdok kita ala na modum Yesus umbain na gabi ro alugui. Ala molo didok di tao Galilea isi angin dang stabil. Boy do tiba-tiba gugu, boy tiba-tiba tenang. Jadi dang terprediksi. Tenang do perdalanan, alai boy do sipata tiba-tiba ro angin alugu nagugu haba-haba. Ima kondisi ni tawi secara letak na rupani di inganani. Jadi dang boy do honokta ala na modo bido Yesus gabiro alugu nagugui. Tang boy do honokta songoni alai nanang do honokta na parjolo sahali na rumikot Tuhan Yesus do manogihon nasida di perdalanan ni Tuhan Yesus do madigihok kita Tuhan nguluan Tuhan porsiaon mangihuton ibana alai di perdalanan ni tung rappe hita do Yesus na boy tubu do akka parukilon ima gombaran ni
na masa di turpuk taon marhiti alugu nagugu haba-haba didok ibana. Dang songon alugu nagugu manang haba-haba na somal bukan ombak biasa, bukan angin biasa. Takas may di patorang di hata na pinakke ni Evangelium Mateus seismologi rupani na mangukur getaran hirasongon gempa macay gugudo alugui wasa talok songoni alana sisian ni Tuhan Yesus tabuto do pajala do nasida somal do nasida marparao di tao anggo ombak kecil do alugu kecil haba-haba na sopola song naridok di turpuk taon boy doi atasan ni nasida ay pelaut do nasida marparau siganupari do nasida di aktivitas sehari-hari nelayan alai di turpuhon kewalahan do nasida macay gogo berarti luar biasa boy do masa paru kilon na macay ngot-ngot sahit na macay ngot-ngot arsak na macay ngot-ngot na macay godang tukpe akka naposo ni debata hita akka nong porsea akanong jino sa pardalanan rapdo ibana tuhanguluan sa liling-nililing na. Ima sitiyo potta na rumikot. Tukpe rap di pardalanan kita dohot Tuhan ta Jesus Kristus ditogihok kita alay di loas do masa ng galumbang, ng alugo, ng haba-haba na buhay rupani moloso manoktok kita manang moloso toguha porsyauta manang moloso pitor tajow ibana nabuy sa luhut nay padawhok kita manang manigay ha porsyauta. Alay di turpuk taon rupani diri punasida mampu do pinasida alanok somal dia do pinasida dari hatop niyan tikiro alugu naguguy terridungoy nasida Tuhan Yesus asing do mungkin peristiwana alay dung jolo lahogo do parawi dohot aik ngay tahuy nasida di jauh nasida ma Jesus. Dang didok muse di jauh nasida Jesus ala ni haporsaw nasida Jesus boy pamenakon manang naholam mandok do ali Tuhan nang mate hita wasadang lohot to rupani mangurupi. Tanga pala takas di patorang. Alay di sidi jauh nasida goar ni Jesus. Itorhehe Tuhan ta Jesus jala di paso alugu naguguy. Di paso galumbang ni tawi. Imalapatan na rupani di sita jauh goar ni debata pangurupion na hobar tulomo ni rohana jala pangurupion na dumenggan situtu patu paon na dihita. Alay nunga somal hita say mga sahun gugo. Jodo hita makalupahon hagugoon do pangurupion ni debata. Ide benar say dok adalah lucu kita menyebut dia guru. Kita tidak belajar kepadanya. Kita menyebut dia pelindung, tapi kita tidak berlindung kepadanya. Dukpe di hagogotan. Alay nunga diajari hita di pasalmen. Dukpe di hagogotan. Tung songot dia pe persahiton nata taon. Molo di ujung nata jauh goar ni debata. Songot dia pe dauta siat debata. Molo di ujung na ta jauh goarna. Mula kita tuibana. Saina urupan da dohita. Apa tuluhon di turpuk taon? Dan apalah fokus hita tu misi penyelamatan. Misi penyelamatan ni Tuhan Yesus rupani di sisiani ala naro galumbangi gabe di palua nasida sian akka galumbangi manang sian hamatean hamamago ala ni gugu ni galumbangi ala na di gobarhod do selalu di perjanjian lama nang di cerita-cerita kuno laut memiliki kekuatan kelam, kegelapan. Di palua Yesus nasida dan apalah sutu hipokusta alai fokusta ima menak do saluhutna hagogoon ni partibion maradopon hagogoon ni Tuhatta. Tusido neng idauta. Menak jala talu jala dang margogo hagogoon ni manangahape di partibion maradopon hagogoon ni Tuhatta. Alay dung di paso nakin akka galumbangi akka alugui didok do tunasida buasa songoni ha porsyamuna ay nang takas do di dahamu dinarapi ta di pardalanan alay dang boy do petogu ha porsyamuna omma na niajar hotong tuhita ngasa dia lilik kita mandok au porsea alay ta rajumi manang ta sulikit major hatta ay holat pado hadui manang na
toktong do ganupari dungo ha porsiaoni marhite na toktong dungo hita martangiang manang pasahaton ngolu tu debata. Odon waeng si renu konota jala si buanota di jamita. Molo huaso ni debata na manaluhon saluhutna nungata kas dihitai songon na porsea. Alai muse diuduti ma buado ngolukku. Dinau kuboto ibana do na pataluhon saluhutna di ibana do hagogoon na sumurong sian saluhut. Hupasahat do ngolukku tu ibana. Totu songon na do niandema hupasahat ma tu Jesus. Tapasahat sudi ngoluta. Tu debata. Unak seta dok au porsea alai dang manahan jaladang manoktong hita marhaporusan tu ibana. Jika kita adalah orang-orang yang mengaku aku percaya dari mulut kita terhadap kekuatan Tuhan, terhadap pertolongan Tuhan, tunjukkanlah itu dalam kehidupanmu setiap hari. Sehingga pengakuan itu bukan hanya pengakuan yang kosong, tetapi pengakuan yang penuh sungguh-sungguh berarti dan bermakna. Ketika kita mengatakan aku percaya, itu sungguh-sungguh terlihat dalam kehidupan kita setiap hari. Tarida di ngoluta melutadok au porsea. Naparpudi siat terbuk tahun. Aku tahu yang ku percaya dan aku yakin akan kuasanya. Mari kita mengenal Dia dengan baik. Siapa yang memanggil kita dan yang kita percayai. Dan yakinlah akan kuasanya. Tanpa ragu dan tanpa pernah mengandalkan dirimu sendiri. Karena dengan Dia ada ketenangan. Bersama dengan Dia kita menemukan ketenangan. Rap dohot ibana do jupak kita hadameon di tonga-tonga ni godang hamaolon. Jala di tonahot terpuhoma tuhita. Jangan panik menghadapi berbagai macam pencobaan pergumulan yang diizinkan Tuhan terjadi. Tetapi tetap tenang dalam Dia, dalam keyakinan Tuhan akan menolong. Unang hita rupani mangasahon gugota. Jala unak kita bingung. Di siro akka alugui, di siro galumbang, di siro paru kiloni ingot manjou guarni tu hatta Yesus Kristus pargugu naso hatu dosan natuk mangurupi ngoluta siganupari. Ima pikiran nami amanginang anggiat boy mangurupi hita.